Hola amigos, y gracias por acompañarme un día más. En el vídeo de hoy vamos a analizar la letra de la canción La Llorona. Es una canción tradicional llena de simbolismo que se relaciona con la pena, la pasión y la naturaleza. También vamos a conocer información sobre las flores relacionadas con esta canción y detalles de la carrera de Lita Pezzo. Espero que nos acompañes hasta el final del vídeo, ya que voy a contarte algo que quizás todavía no sepas. Salías de un templo un día, llorona cuando... En la canción La Llorona, el simbolismo de la naturaleza es fuerte y constante. Esta canción tradicional mexicana evoca montañas, ritos y paisajes naturales que representan la melancolía y el dolor de la protagonista. Las flores son también un símbolo de amor, pérdida y sacrificio, elementos claves en la canción. Llorona cuando al pasar yo te vi. Pero ya vamos a pasar a conocer estas flores que van a ajustarse como perlas al significado de la letra de esta canción. Para comenzar, colocaremos la dalila o dalia, nombre común, el dalia. Es un género de plantas con flores de la familia de las Asteraceae. Es la flor nacional de México. Además, nos vamos a acompañar por el lirio y las rosas rojas. Cada una de estas flores tiene un simbolismo asociado con el amor, el sacrificio y la belleza efímera, lo cual complementa la atmósfera de la canción. En primer lugar, podemos decir de la dalia que simboliza la traición, la pasión y el drama, lo cual encaja perfectamente con el dolor de la Llorona. La dalila es una flor exótica y llamativa, disponible en una variedad de colores. Esta planta necesita de suelos ricos en nutrientes, bien drenados y luz solar indirecta, y prefiere un riego que sea moderado, manteniendo el suelo húmedo pero nunca encharcado. Podemos decir que en muchas culturas se considera que las dalias tienen el poder de transmitir fortaleza en tiempos difíciles, lo cual puede ser un paralelismo con la perseverancia de la Llorona en su dolor. Bueno, en segundo lugar tenemos al lirio, del cual vamos a decir que el lirio blanco es símbolo de pureza y amor eterno, y a menudo está relacionado con la muerte y el duelo. Se destacan por su elegancia y fragancia. Prefieren luz indirecta o sombra parcial, con suelos húmedos pero bien drenados. Son bastante resistentes y requieren abono una vez al mes durante la temporada de floración. Esto es muy importante, que sea durante la temporada de floración. Los lirios son a menudo flores usadas en rituales de duelo en diversas culturas, dando como un simbolismo de paz y vida eterna. Y en tercer lugar pasamos a la rosa roja. Estas rosas representan el amor apasionado y trágico, muy acorde con la temática de la Llorona. La rosa roja es conocida por su belleza y sus pétalos sedosos, siendo una de las flores más utilizadas para expresar amor y deseo. Las rosas necesitan luz solar directa, riego moderado y suelos bien drenados. Se recomienda podarlas regularmente para mantener su forma y promover una floración saludable. Además, de esta manera, la planta no se desgasta inútilmente intentando alimentar las flores ya marchitas. De la rosa roja podemos decir que su vibrante color y aroma evocan la intensidad del amor y el dolor, siendo la favorita en celebraciones románticas, pero también en despedidas sentimentales. Hermoso y vil llevas, Llorona. Ahora ya pasamos directamente a conocer algunos detalles sobre la carrera musical de Lita Pezzo y su estilo. Lita Pezzo es una cantante peruana que se dio a conocer en programas de talentos, destacando por su potente voz y su interpretación emocional de canciones tradicionales y populares latinoamericanas. Su popularidad ha crecido gracias a su habilidad para interpretar temas cargados de sentimiento, como puede ser este de La Llorona. Ay de mí, Llorona, Llorona, Llorona.
El estilo de Lita se caracteriza por su mezcla de música andina, balada y canción ranchera, con un enfoque en la interpretación emocional y la conexión profunda con sus raíces culturales. Al interpretar La Llorona, Lita se apropia de esta canción icónica, dándole un toque personal y profundo. Si hablamos de la música andina y de las rancheras, podemos decir que estos géneros se caracterizan por sus letras intensas y emotivas, que hablan de la naturaleza, el amor y el desamor. La música andina suele estar acompañada de instrumentos de cuerda y viento, mientras que la ranchera destaca por su dramatismo y sus letras de añoranza. Al hablar de la interpretación que hace Lita Pezo de esta canción, podemos decir que tiene una voz rica y expresiva que sabe transmitir emociones, especialmente en canciones con letras desgarradoras. Al cantar La Llorona, Lita utiliza esta habilidad para capturar el dolor y la pasión de la protagonista. Lita suele interpretar canciones que tienen un fuerte lazo con su cultura y tradición latinoamericana. Este compromiso con su identidad cultural resuena con su audiencia, generando una conexión auténtica con quienes valoran la música tradicional. De un campo lirio. La cantante Lita Pezo comenzó su carrera desde muy temprana edad, participando, como hemos dicho antes, en concursos de canto. Esto le permitió forjar un estilo propio que hoy en día la diferencia de la industria musical. Su interpretación de la canción La Llorona ha resonado ampliamente, ya que logra transmitir el dolor y la melancolía que son esenciales en esta canción. Esto no solo destaca su habilidad vocal, sino también su capacidad de conectar emocionalmente con el público. Para Lita, la interpretación de La Llorona es una forma de conectar con la tierra y la cultura latinoamericana, resaltando el respeto por la naturaleza, algo muy presente en la cultura andina. En ocasiones no nos paramos a pensar cómo las flores, cómo la música nos conectan con nuestras emociones y nuestra herencia cultural. Ahora ha llegado el momento de pediros vuestra colaboración. Indícame en los comentarios desde qué país nos estás viendo y si en alguna ocasión has sentido que una flor o una canción te transmite esa belleza y tristeza que la letra nos cuenta. Indícanos cuál ha sido esa flor o esa canción. Gracias por tu colaboración. Llorona, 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 de un campo lirio. Bueno amigos, espero que os haya gustado la interpretación que he hecho de la canción La Llorona, cantada por Lita Pezo. Os prometo traeros más versiones de esta misma canción, ya que creo que transmite muchos sentimientos y que cada intérprete los puede reflejar de una distinta manera. Gracias por quedaros hasta el final del vídeo. Gracias por dejarme un like y suscribiros si todavía no lo habéis hecho y os espero en el próximo vídeo. Un saludo. El que no sabe